Prezidente eleitu José Ramos Horta hala'o serimónia rituál tuir lisan iha Bariki, Natarbora, munisípiu Manatuto. Ha'u família tomak ami bá Kameda, iha Bariki, subdistritu Natarbora, para serimónia ida-ne'ebá iha ami-nia uma lisan. Ramos Horta afirma molok tomada de pose, família no komunidade Bariki husu atu hala'o uluk serimónia kultura tuir lisan Liurai Feto Dona Rita Bariki. Uma lisan ne'ebé husi Liurai Feto Dona Rita Bariki, tinan ida resin liubá bá halo inaugurasaun uma lisan sira-ne'e, i antes de tomada de pose, populasaun ne'ebá, komunidade mak husu para bá, para sira halo eventu hamulak espesiál ida. Serimónia kulturál.